begréissen Iech bei der Mee-Emissioun vu Stengefort News. Ewéi all Joer goufe verdingschtvoll Sportler aus der Gemeng vun der Sportkommissioun geéiert. Ech giff Iech dann häerzlech begréissen haut den Owend. Natierlech alleguer virun allem an an éischter Stell alleguerten d'Sportler, déi Jonk an déi manner Jonk. Dann awer och alleguerten d'Elteren, déi matkomm sinn. Ech gesinn, et sinn der ganz vill heibannen. An dann natierlech och alleguerten d'Vertrieder vun de Veräiner. Mir sinn dann den Owend hei, fir alleguerten d'Sportler ze éieren, déi am Joer 2015 eng Leeschtung vollbruecht hunn, déi eisem Reglement entsprécht an déi dann och sech gemellt hunn. Mir hunn den Owend eng 50 individuell Sportler, déi geéiert ginn, déi eben an hirer Sportaart eleng zu eppes komm sinn. Mir hunn awer och 12 Ekippen, déi geéiert ginn. An an deenen 12 Ekippe sinn insgesamt 140 Leit. Dofir gesäit een, dass de Sall esou gutt gefëllt ass den Owend. Wat awer och spannend war, ech hu gesinn, bei den individuelle Sportler gëtt jo vill geschwat vun Gender Balance, also Ausgläich tëschent de Geschlechter. Mir hunn den Owend 24 Dammen, déi geéiert ginn a 26 Hären, déi geéiert ginn. Ech soen Iech Merci fir den Owend an dann hoffen ech, dass mir herno nach e puer Wuert hu fir, d'Geleeënheet hu fir e puer Wuert auszetauschen. Merci. Gudden Owend alleguerten. Och am Numm vum Gemengen a vum Schäfferot wëll ech Iech häerzlech wëllkomm heeschen hei den Owend op eiser Remise des diplômes fir de Mérite sportif vun dësem Joer. Wëllkomm de Vertrieder vun de verschiddene Veräiner an a virun allen Déngen awer wëllkomm de Sportler an de Sportlerinnen. E Merci emol fir d'éischt den Sportler fir hir Leeschtung. Well wann déi Sportler dobaussen optrieden, si triede fir sech op, si triede fir hire Veräin op, mee si trieden awer och op, dass den Numm vun eiser Gemeng ëmmer erëm dobaussen erwähnt gëtt. A wa se dann och nach gutt Leeschtunge bréngen, huet dat och seng, fierft dat och op eis Gemeng of. Dofir, wéi gesot, hinnen och nach eng Kéier Merci. Mäi leschte Merci, deen ech da wëllt vun der Plaz hei lassginn, dat ass un eis Sportskommissioun mat hirem President an hirem Sekretär an de Memberen, déi do matschaffen. Da Merci fir d'Nolauschteren. Da géife mer ufänken. Mat der Sportleréierung dëst Joer. D'Ëmweltkommissioun zesumme mam Centre d'intervention hunn eng grouss Botz an der Gemeng organiséiert. Ma mir hate fir eis grouss Botz haut awer fäerdeg bruecht erëm mat deem super Wieder wat mer haut haten eng 80 bis 100 Leit benevol zesummen ze kréien fir laascht d'Stroossen vun der Gemeng botzen ze goen an op d'Feldweeër. Mir hunn dëst Joer, muss ech soen, e bësse manner Knascht fonnt wéi déi Jore virdrun, mee awer leider nach ëmmer vill ze vill. Mir hunn eis ënnerwee gesot, eigentlech schéngt et esou ze sinn, datt bei eis an der Géigend oder wéi iwwerall am Land awer och d'Dommheet eng Krankheet schéngt ze sinn, déi graséiert, well et sinn nach ëmmer Leit, déi mengen, d'Ëmwelt, d'Natur wär eng Poubelle an si geheien all Méigleches ewech. Mir hu Fläsche fonnt, Béchsen, mir hu ganz Poubellstute fonnt, wou da Stéit hire ganze Knascht entsuergt hunn. Mir sinn op jidde Fall frou, datt sech haut esou vill Leit fonnt hunn, déi bereet waren, deenen aneren hiren Dreck ewechmaachen ze goen. An ech muss wierklech e ganz grouse Merci och soen, haaptsächlech un de Centre d'intervention vu Stengefort hei, déi dat hei erëm super organiséiert hunn, zesumme mam Service technique vun der Gemeng. Mir ware ganz frou och, dass e grouse Grupp vun de Lëtzebuerger Guiden a Scouten hei vu Stengefort derbäi waren. Et ass jo och gutt, wann déi jonk Leit sech fir déi Saach hei kënne begeeschteren. Kanns du eis soen, wat s du fonnt hues zum Beispill? Fläsche. Vill Fläschen? Jo, et waren der vill. An wat hues du esou alles fonnt ënnerwee? Sou sou ganz sou Fläsche Gas mat Gas dran, jo an Eisen, ganz vill Eisen. An wat kanns du eis soen, wat hues du nach fonnt? Ma mir hu ganz vill Pabeier fonnt, Béierfläschen an jo. An Paul, wat hues du ënnerwee fonnt? Bah, ech mengen dat meescht ass elo scho gesot ginn. Vill Béierfläschen, och vill Béierbéchsen, vill Plastik, Plastiksverpackungen vun wou Leit do gepicknickt hunn an d'Saachen eigentlech och hätte kënne mat heem huelen, mä einfach do leie gelooss hunn. Hei läit nach eng. Prost! Als Buergermeeschter muss ech de Pompjeeën, wéi all Joers, e ganz, ganz grousse Merci soen, fir dat Engagement, wat se hu fir dat heite mat ze organiséieren, awer och dem Zeimetze Georges als President vun der Ëmweltkommissioun, mat alleguerten de Memberen, déi dat heiten all Joers erëm an d'Liewe ruffen. Mir hu ganz vill Dreck dorëmmer opgeraf. Wat opfält, dat ass, laanscht d'Stroossen ass speziell vill, wat dorëmmer läit. An et si ganz vill Mégoe fonnt ginn, ganz vill Zigarettestëmp, déi einfach esou aus dem Auto erausgehäit ginn, wat schued ass. Ech sinn op jidde Fall ganz frou, dass mer hei esou vill Leit konnten zesummekréien, fir eng propper Gemeng ze hunn. Ech mengen och, dass et immens wichteg ass, dass mer vill Jugendlecher derbei haten, vill Kanner derbei haten, well doduerjer kréie mer och eng Sensibilisatioun gemaach, wou d'Kanner och mierken, dass et nit einfach geet, fir d'Autosfënster erofzedréinen an den Dreck zu erauszegeheien. Dofir alleguerten deene Leit, déi matgemaach hunn, Merci. A wéi gesot, déi, déi dëst Joer nit derbei waren, dat nächst Joer ass nach eng kleng Editioun an Dir sidd häerzlech invitéiert schonn d'nächst Joer. Dëst Joer war d'Stengeforter Musik responsabel fir d'Organisatioun vun der Schülerauditioun. Hei hunn d'Musiksschüler virgedroen, waten si am Laf vum Joer geléiert hunn. Als Ofschloss hunn si hiren Diplom iwwerreecht kritt. Ech begréissen Iech den Owend hei bei eiser Schülerauditioun an der Aler Schmelz. Hei weisen d'Kanner an déi Jonk, wat si am Laf vum Joer bei den UGDAS-Course geléiert hunn. Den Owend fänke mer un mat deene ganz Klengen an dono kommen alleguerten eis Instrumenteklassen un d'Rei. Den Ofschluss mécht de Jugendensemble vun der Gemeng Stengefort. Natierlech profitéiere mir och dervun, fir eise Schüler hir Diplomer vum leschte Schouljoer ze iwwerreechen. Et ass schéin, dass mer zu esou vill Leit heibanne sinn, fir de Schüler nozelauschteren a matzekréien, wéivill dass si am Laf vum leschte Joer hei geléiert a geschafft hunn. D'Resultater weisen all Joer, dass wat viru Joerzéngte Verantwortlecher aus der lokaler Musekswelt an d'Gemengepäpp als super Idee haten, fir sech fir déi musikalesch Ausbildung vun deene jonke Leit an der Gemeng anzesetzen. Dat Ganzt, dat geet awer net ouni den Asaz vu vill Leit an duerfir nach e grousse Merci. Ech wënschen eis alleguer e flotten Owend, musikaleschen Owend an eise Museke wënschen ech och eppes, dass d'Schüler hiert Wëssen, wat se an der Musekschoul geléiert hunn, och verwenden an an eis Museken erakommen. Ech sinn iwwerzeegt, dass mäi Presidentekolleg Nico Kaufmann an déi aner Kollegen alleguer do mat mer eens sinn. Ech soen Iech Merci. Dir Dammen an Dir Hären, ech mengen, wat mer den Owend hei héieren hunn, dat kann een emol direkt félicitéieren, deene jonke Solisten, déi hei op der Bühn waren. Ech mengen, dat ass super, wat se hei maachen. Dat gesäit een, dass dat hinne Spaass mécht. Dat soll och Spaass maachen. Et ass en Hobby, en zäitopwändegen Hobby. Ech mengen, dat wësst Dir grad esou gutt wéi mir als Elteren oder als Grousselteren. Zanter dësem Schouljoer ass awer och nei, dass d'Gemeng Stengefort Deel vun der regionaler Musekschoul Westen ass. wou mer eis d'lescht, am leschte Schouljoer 14, 15 mat deenen 11 concernéierte Gemengen zesummegesat hunn a wou déi 11 concernéiert Gemengen och direkt averstan war fir mat op dee Wee ze goen, fir déi regional Musekschoul ze grënnen. Ech mengen, Daniel Thill mécht eng excellent Aarbecht hei an ech wëllt dir och eng Kéier hei op dëser Plaz ganz, ganz, ganz grouse Merci soen fir déi wäertvoll benevol Aarbecht, déi s du hei Joer an, Joer aus fir den Enseignement musical hei an der Gemeng Stengefort mëss. Här Lacour, Dir Dammen an Dir Hären vun der, vun de Musiken, léif Elteren, léif Musikanten, grouss a kleng, also et ass ëmmer erëm e Spaass fir heihinner ze kommen, eng Freed fir heihinner ze kommen. Ech muss soen, och dëst Joer kréien e ganze Koup Musikanten Diplomer iwwerreecht an ech si ganz stolz drop, dass esou vill Kanner a Jugendlech an och erwuesse Leit sech derfir hiergi fir hei Musek ze maachen. Ech mengen, déi 280.000 Euro, déi déi Musekschoul hei kascht zu Stengefort, dat ass nit nëmmen Investissement an d'Musek, dat ass och Investissement an d'Kanner, an d'Educatioun vun de Kanner, well et ass wëssenschaftlech erwisen, dass déi Kanner, déi Musek maachen, hunn méi en einfache Léiervirgang, léieren aneschters, hunn eng aner Virstellung an och eng aner Erugehensweis fir ze léieren. Elo gitt der eropgeruff dann fir hei den Diplom ze kréien. Och der Stengeforter Musik, Jean-Pierre, e ganz ganz grousse Merci fir den Encadrement hei vun dësem Dag an déi Leit déi herno, nodeems wou de Jugendorchester da fäerdeg gespillt huet, kënnt der nach roueg erofgoe fir do och e Patt ze drénken. D'Bourse des Collectionneurs war och dëst Joer bei de Sammler nees e ganz groussen Erfolleg. Mir begréissen Iech ganz häerzlech hei bei eiser 22. Bourse du Collectionneur den 16. an de 17. Abrëll hei am Centre Roudemer. A mir hunn och dës Joer eng Rei vun Exposante konnte fir eis Bourse gewannen. An et sinn der dës Joer ganz genau 50 Stéck. A wat stellen se aus, Danièle? Ma bei eis fannt der Bande dessinéeën, Zeitungen, Postkaarten, Timberen, Bicher, Second Hand, Kannergezei. An dann hu mer op deenen zwee Deeg hu mer ongeféier eng 600 Leit, déi heihinner kommen. Den Entrée ass een Euro 50 an dovu spende mir dëst Joer, wëll Stengefort jo Centre de Promesses ass, 50 Cent pro Entrée un den Télévie. A bei eis kënnt der och de ganze Weekend Gadgete vum Télévie kafen. Mir weisen iech elo nach e puer Biller vun der Kommioun an eiser Gemeng. A Virbereedung hu mir de Moment eng Spezialemissioun iwwer de groussen Télévie-Dag hei zu Stengefort, wou mir dëst Joer d'Éier haten, ee vun de Centres de promesses ze sinn. Mir bleift nach, Iech drop hinzeweisen, dass Dir eis kënnt kucken op www.steinfort.lu/news an op doc.lu an der Mediathéik.